Salatullahi salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullahi salamullah ala taha rasulillah. Salatullahi salamullah ala yasin habibillah. Salatullahi salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullahi salamullah ala taha rasulillah. Salatullahi salamullah ala yasin habibillah. Salatullahi salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salam. Salatullahi salamullah ala taha rasulillah. Salatullahi salamullah ala yasin habibillah. Salatullah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد النور الأنوار وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, insya-Allah kuliah subuh pada pagi ini saya ingin menyentuh sedikit tentang peristiwa Isra dan Mi'raj. Saya akan sentuh bahagian-bahagian yang ada kepentingannya dengan diri kita. Kerana peristiwa Isra dan Mi'raj ini mengandungi berbagai pengajaran dari segi ilmu dan iman kita. Pertama sekali, pengalaman Rasulullah SAW ketika pergi dan balik diperlihatkan oleh Allah perbuatan yang jahat dan akibatnya. Sebaliknya juga Rasulullah diperlihatkan perbuatan yang baik dan ganjarannya. Yang ini tak perlulah saya nak ulas. Saya ingin menyebutkan tujuan Allah mengisra' mi'rajkan Nabi kita Muhammad SAW yang selalu kita dengar ialah kerana untuk menghiburkan hati Nabi. Kerana Nabi dilanda oleh rasa duka cita berikutan dengan kewafatan bapa saudaranya Abu Talib dan isterinya Khadijah. Tapi orang-orang sufi menegaskan tujuan Nabi Muhammad SAW di Isra' Mi'rajkan ada disebutkan dalam ayat 1 surah Isra' seperti yang saya bacakan tadi. Linuriyahu min ayatina. Inilah tujuan Allah melakukan Isra' dan Mi'raj terhadap diri Nabi Muhammad SAW. Linuriyahu min ayatina. Tujuannya ialah untuk menambahkan ilmu Nabi, supaya Nabi yang banyak ilmu itu bertambah lagi ilmu. Kerana Nabi kita Muhammad SAW selalu berdoa seperti yang Allah ajar, wa qur rabbi zidni ilma. Jadi Rasulullah selalu berdoa, ya Allah tambahkanlah aku ilmu, tambahkanlah ilmuku, tambahkanlah ilmuku. Maka doa Rasulullah itu dikabulkan oleh Allah dengan di-Isra' dan Mi'rajkan untuk menambahkan ilmu Nabi. Linuriyahu min ayatina, supaya kami perlihatkan kepada Muhammad SAW itu pada akalnya, pada hatinya sebahagian daripada ilmu yang berkait dengan tanda-tanda kewujudan kami sebagai Tuhan, keagungan kami, kesempurnaan kami dan sifat-sifat yang lain. Jadi inilah sebenarnya tujuan Allah mengisra' mi'rajkan Nabi Muhammad SAW. Mungkin nanti ada kalau kita ikut-ikutkan bahawa Rasulullah di-Isra' Mi'rajkan itu untuk menghiburkan hati Nabi, kerana hati Nabi itu sudah ditakuti nanti kita sudah merendahkan Nabi. Pasal apa? Oh, Nabi kematian isteri, kematian bapa saudara sangat sedih, sehingga kita rasa macam kita sedih bila kita kematian anak isteri. Itu sudah tak wajar, Kerana Rasulullah orang yang paling bahagia. Kebahagiaan Rasulullah ialah pada Allah Subhanahu Wa Taala yang disebut qurratu aini. Rasulullah itu bila ingat Allah, rasa bahagia, rasa penuh bahagia. Takkanlah Rasulullah yang begitu
dengan kematian isteri dan pak saudara, dia sampai begitu duka cita perlu dihiburkan. Ya. Jadi ulama tasawuf juga mengingatkan kita begitu, janganlah sampai kita menganggap Nabi itu susah hati seperti kita susah hati. Itu merendahkan Nabi. Memanglah Rasulullah berasa susah, berasa duka cita kerana kematian dua-dua tokoh yang membantu perjuangannya menyebarkan Islam. Memang berlaku duka cita, ya. Tapi hendaklah kita menjaga sepadan. Jangan kita cross border, ya. Sampai kita menyamakan Rasulullah itu seperti kita. Inilah yang perlu kita jaga. Ada satu ungkapan berkaitan dengan Isra' Mi'raj ini yang terkenal, yaitu as-salatu mi'rajul mu'min. Isra' itu as-salatu mi'rajul mu'min. Salat itu adalah mi'raj bagi mukmin. Ini ungkapan ini terkenal, terdapat dalam banyak kitab. Kitab tafsir ada, kitab-kitab tasawuf pun ada. Soalnya, adakah ungkapan ini hadis Nabi? Walaupun setengah ulama ada menyebutkan ini hadis Nabi, tapi ketika mereka menyebutkan ini hadis Nabi, tidak ada disebutkan perawinya, tidak ada sanadnya. Maka dari sudut ilmu hadis disimpulkan, as-salatu mi'rajul mu'min ini adalah la asralahu, artinya hadis yang tak sah sebagai hadis karena tak ada perawinya. Tapi disebut oleh banyak ulama di dalam tafsir Ruhul Ma'ani yang disusun oleh Syekh Alusi. Syekh Alusi ini menyusun sebuah tafsir yang diberi nama Tafsir Ruhul Ma'ani. Dalam tafsir ini pun Syekh Alusi menyebutkan as-salatu mi'rajul mu'min sebagai hadis, ya. Malahan tak salah saya Imam Syuuti pun ada menyebutkan ini adalah hadis. Imam Syuuti adalah ahli hadis, cuma tak ada perawinya. Jadi dari segi ini kita dapat tahu as-salatu mi'rajul mu'min bukanlah hadis, tetapi tidak berlawanan dengan ajaran Islam. Dari segi akidah, dari segi sana tidak berlawanan. Malahan ada isyarat dalam hadis-hadis lain, seperti dalam kitab Sahih Bukhari ada riwayatkan bahawa Rasulullah SAW bersabda, inna ahadukum idza qama fi sholati yunaji rabbahu. Sesungguhnya seseorang kamu apabila mendirikan solat, maka di dalam solat itu dia munajat terhadap Allah. Bila kita solat, tuan-tuan, maka kita berada dalam keadaan munajat kepada Allah. Apa makna munajat? Ketika dalam solat itulah kita rasa hampirnya Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi lintasan-lintasan hati kita berdoa. Jadi lintasan hati kita yang berdoa itulah munajat. Jadi ketika itu kita berada dalam keadaan hampirnya diri kita, zahir batin kita kepada Allah. Jadi inilah yang dimaksudkan apa? As-salatu mi'rajul mu'min. Solat itu adalah mi'raj orang mukmin. Karena ketika seorang mukmin dalam solat, dia terasa hampirnya pada Allah, zahir dan batinnya. Dan ketika itulah orang yang solat tadi munajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita tengok dalam kitab Hikam, dalam kitab Hikam Ibn Atillah, kitab Hikam ni kitab yang disusun oleh
Ibnu Athilah Skandari yang meninggal dunia tahun 709 Hijrah. Jadi kita ini sudah lebih 700 tahun usianya. Dalam kitab Hikam ni, Ibnu Athilah menyebutkan tentang hikmah solat. Jadi kalau kita pahami hikmah solat yang diutarakan oleh Ibnu Athilah, kita dapat timbang betul, ya. Solat itu adalah mi'raj mukmin. Kata beliau, as-salatu istiftahun li babil ghuyub. Apa maknanya? Solat itu adalah satu penerokaan, ya, ke dalam alam yang gaib. Maknanya bila kita solat, seolah-olah roh kita, fikiran kita keluar daripada alam ini ke alam malakut, ke alam gaib, ya, untuk memandang rahsia-rahsia Allah Subhanahu wa taala. As-salatu istiftahun li babil ghuyub. Solat itu adalah, ya, anak kunci penerokaan ke alam gaib. Kemudian Ibnu Athilah meneruskan, was-salatu makhalul munajat. Ini yang kedua, ya. Solat itu juga tempat dan ketika seseorang itu munajat kepada Allah, ya. Kan ada sebuah hadis Nabi, ya. Seorang sahabat bertanya, ya Rasulullah, hal Rabbuna ba'idun am, ya Rasulullah, hal Rabbuna qaribun fanunaji am ba'idun fada'an. Ya Rasulullah, adakah Allah itu dekat maka kita munajat saja, ataupun Allah itu jauh maka kita berdoa. Jadi kalau doa itu maknanya kita minta kepada Allah dalam keadaan kita rasa Allah itu jauh. Kalau munajat itu kita berdoa dalam keadaan kita rasa Allah itu hampir berserta dengan kita. Jadi kata Ibnu Athilah yang kedua, as-salatu makhallul munajat. Salat itulah masa dan tempat untuk kita munajat kepada Allah. Jadi bila seseorang itu berada dalam keadaan munajat kepada Allah ketika solat, itulah mi'raj. Itulah mi'raj kita. Kemudian Ibnu Athilah juga menyebutkan, ya, as-salatu mutahharatun lil qulub min adnasidz dzunub. Salat itu juga membersihkan hati daripada semua kekotoran dosa yang kecil maupun besar. Ini juga kita seolah-olah juga mi'raj daripada kotor kepada bersih. Kemudian beliau menyambung, tattasi'u fiha mayadinul asrar wa tasruku fiha syawarikul anwar. Ibnu Athilah kata, tattasi'u fiha mayadinul asrar. Di dalam solat itu, orang yang mengerjakan solat itu, medan atau lapangan atau gedung sirnya makin luas. Apa makna sir? Kita harus tahu, tuan-tuan. Hati kita ni ada 7 lapis. Dimulai dengan akal, ya, diikuti dengan sadrun, diikuti dengan qalbun, diikuti dengan fuadun, diikuti dengan saqafun, diikuti dengan lubbun, diakhiri dengan sirrun. Dalam sebuah hadis kursi Allah Ta'ala berfirman, banaitu fi jawfi bani Adam qasran wa fil qasri sadran wa fi sadri qalban wa fi qalbi fuadan
wa fi fuadi saghafan wa fi saghafi lubban wa fi lubbi sirran. Ini hadis qudsi di mana Allah menerangkan lapis-lapis rohani kita. Dimulai pada akal yang di luar sekali. Dapat akal, sadrun, alam nasrah laka sadrak. Dalam Quran pun ada Dapat sadrun, qalbun. Itu yang kita selalu sebut hati. Dapat qalbun, fuadun. Di dalam Quran pun ada sebut fuad. Kadzalika linusabbitu fuadaka. Demikianlah ya Muhammad, kami Allah Tuhanmu dapat meneguhkan imanmu di fuadmu. Lepas fuad, saghaf. Kalimat saghaf ini ada sekali disebut dalam Quran, yaitu dalam surah Yusuf. Lepas itu lub. Dalam Quran banyak disebut lub. Ulul albab. Albab itu dari lubun. Akhir sekali sirrun. Jadi apa makna sir? Kalau dalam budaya kita, saya dah telitikan, yang menepati sirrun itu ya lubuk hati. Bahagian hati kita, rohani kita yang paling dalam, sirrun. Tetapi tuan-tuan, tujuh lapis rohani kita ni sangat susah kita nak ingat. Sangat susah kita nak bezakan peranan dia. Maka kerana itu ulama tasawuf meringkaskan kepada 4 supaya kita mudah faham, senang faham. Apa dia yang 4? Yang pertama aklun, yang kedua qalbun, yang ketiga ruhun, yang keempatnya sirrun. Akal, hati, roh dan sir. Lalu ulama tasawuf menjelaskan apa makna 4-4 ni, apa peranan dia, apa fungsi dia. Al-aqlu lil ma'kulat. Akal itu kerjanya menerima perkara-perkara, fakta-fakta yang masuk akal. Tak masuk akal, akal tak boleh. Akal tak boleh terima. Kerana dalam kehidupan kita dan kehidupan agama banyak perkara yang tak masuk akal. Tapi agama. Macam cerita Isra' Mi'raj, dia tak masuk akal. Kalau kita guna akal memang tolak. Jadi yang kedua, al-qalbu lil mafhumat. Hati itu untuk memahami. Fungsi hati itu boleh faham apa yang akal tak faham, apa yang akal tolak, hati boleh. Hati mampu Sebab itu kita perlu menggunakan hati dalam beragama, dalam memahami agama. Dan Nabi sendiri pun menyebutkan ada ilmu dalam hati. Jadi al-qalbu lil mafhuman. Hati itu kerjanya, fungsinya memahami yang susah-susah, terutamanya yang akal tak boleh terima, seperti peristiwa Isra' dan Mi'raj. Seperti wujudnya Allah yang susah akal nak terima. Lepas tu ar-ruh lil musyahadah. Inilah ruh itu untuk musyahadah, untuk meningkatkan iman kita, syahadah kita. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu syahadah. Dengan menggunakan roh kita akan dapat meningkatkan kepada musyahadah, iman musyahadah. Lepas tu yang akhir sekali as-sir. As-sirru li tajalliyat. Inilah yang kita nak tengok tadi, nak kita fahami. Apa itu sir? Sir itu ialah lubuk hati. Peranan dia menyimpan apa saja ilmu, apa saja maklumat yang diterima menerusi akal, menerusi hati, akan tersimpan di dalam sir. Sir ini macam chip bagi komputer, bagi apa, handphone, chip. Di situlah tempat rekod, direkodkan semua ilmu, semua maklumat di dalam sir. As-sirru li tajalliyat. Sebab itu kata Ibnu Athaillah mengenai semayang tadi, tattasi'u fiha mayadinul asrar. Di dalam solat itu ruang sir itu semakin luas, semakin luas. Maknanya ketika kita solat, Allah sentiasa kurniakan ilmu.
Allah curahkan ilmu ke dalam sir kita, ke dalam hati, ke dalam sir, tersimpan di dalam sir. Jadi ini kan serupa dengan tujuan Allah Isra'kan Nabi, linuriyahu min ayatina, supaya kami perlihatkan, ajarkan kepada Muhammad SAW sebahagian daripada tanda-tanda kewujudan kami, keagungan kami, kesempurnaan kami sebagai ilah, sebagai Rabb. Itu berlaku semasa Isra' dan Mi'raj Nabi. Sebab itu ditegaskan di dalam surah An-Najmi, Bismillahirrahmanirrahim, ma kadzdzabal fuadu ma ra'a. Dari segi bahasa maknanya apa? Ma kadzdzabal fuadu ma ra'a. Sesungguhnya fuad Muhammad SAW, hati Muhammad SAW itu tidak mendustakan apa yang dilihat dengan mata kepala. Jadi Nabi diajar oleh Allah ketika Isra' Mi'raj itu dengan akal, dengan hati. Dengan akal itu apa yang dipandang oleh mata kepala, segala kebenaran Allah, ya, hakikat kebenaran Allah, realiti kebenaran Allah di sepanjang perjalanan Isra' dan Mi'raj dipelajari oleh Rasulullah dengan akal. Itu disebut ma ra'a, ma kadzdzabal fuadu ma ra'a. Hati Rasulullah, fuad Rasulullah tidak mendustakan apa yang dipandang. Maknanya macam mana ilmu diajar kepada Rasulullah menerusi akal, begitulah diterima oleh Rasulullah menerusi hati. Jadi sepanjang perjalanan Nabi pergi dan balik itu, Nabi Muhammad SAW menerima ilmu daripada Allah pada akal dan di dalam hati. Inilah disebut ma kadzdzabal fuadu ma ra'a. Jadi berhasillah tujuan Rasulullah di Isra' Mi'raj kan, yaitu linuriyahu min ayatina. Coba kita bandingkan, kita bandingkan dengan Nabi dan Rasul lain, seperti Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim tidak di Isra' Mi'rajkan seperti Rasulullah, tapi di Isra' kan menerusi roh saja. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ard. Demikianlah kami perlihatkan dalam pandangan hati, pandangan ruh Ibrahim alaihissalam, resi-resi Allah di alam malakut, kejadian yang di langit dan di bumi. Wa kadzalika nuri, kalimat nuri itu. Kalau tadi kan mengenai Isra' Nabi kan linuriyahu min ayatina, tentang Nabi Ibrahim. Wa kadzalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ard wa liyakuna minal muqinin, supaya Ibrahim alaihissalam itu dapat ilmu yakin, menjadi orang yang yakin. Jadi Nabi Ibrahim, nabi-nabi yang lain di Isra' Mi'rajkan oleh Allah hanya dengan ruh, tapi Nabi Muhammad istimewa, sangat istimewa dengan tubuh badan dan ruhnya sekali. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, kata Ibnu At-Talatri, ya, dalam solat itu seorang yang solat sekiranya khusyuk, dia dicurahkan dalam hatinya, dalam sirnya dicurahkan berbagai ilmu oleh Allah. Tattasimu fiha mayadinul asrar. Akhir sekali dalam solat itu, kata Ibnu Athilah, kesan ataupun akibat terakhir daripada Allah curahkan berbagai ilmu di dalam sir tadi, maka kata Ibnu Athilah, wa tasruku fiha sawarikul anwar, maka dalam solat itu berbagai cahaya di dalam hati, di dalam rohani orang yang solat itu semakin terang, semakin terang, semakin benderang. Watas ruku itu artinya terang benderang, makin terang benderang. Apa dia? Sawarikul anwar, ya, panahan-panahan cahaya. Jadi inilah yang dikatakan
as-salatu mi'rajul mu'min, mengikut huraian Ibnu Athaillah dalam kitab Hikam dalam hikmah berkenaan dengan sembahyang yang khusyuk. Sebab itulah tuan-tuan, kita dikehendaki solat itu khusyuk, dan khusyuk itu ingat Allah, ya. Berdasarkan pada ayat 16 surah Al-Hadid. Bismillahirrahmanirrahim. Alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha'a li dzikrillah wa ma nazala minal haq. Cukup jelas, ya. Khusyuk di dalam ayat ini dihubungkan dengan zikir, ingat Allah Subhanahu wa taala, ya, dan membaca Quran. Dua amalan yang jadikan hati kita khusyuk, apa dia? Zikrullah dan membaca Quran. Sebab itulah Rasulullah apabila mengingatkan setengah sahabat, mengingatkan supaya berzikir, diikuti dengan baca Quran. Seperti sabda Rasulullah kepada Sayyidina Ali, "Ya Ali, alaika bi dzikrillah wa tilawati kitabi." Ya Ali, wajib engkau, wajib atasmu berzikrullah dan membaca kitabnya. Rasulullah biasa bila sebut zikir, dia tak pisahkan dengan baca Quran. Inilah dua amalan yang sangat baik, tuan-tuan. Selalu saya sebut dalam kuliah saya, amalkanlah banyak zikir, banyak baca Quran. Kerana dua amalan ini boleh membentuk hati kita khusyuk. Bila hati kita khusyuk, kita solat insya-Allah khusyuk. Jadi setakat inilah untuk pagi ini. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina wal ummahatina li ikhwanina li akhwatina ولمعلمنا لمشائخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رزقا حلالا طيبا واسعا من تعب ولا مشقة وصب ولا نصب إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك التوبة والإنابة والاستقامة على شريعة البراءة البيضاء واجعلنا مستقيما ولا تجعلنا سقيما على حد. اللهم من علينا بالقضاء تامة استقامة على شريعة البراءة البيضاء. اللهم طف علينا أكمل الفتوح واشرح صدورنا أكمل الشرور. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وعلى آله الأطهار وأسماء الأخيار وسلم تسليما كثيرا يا أرحم الراحمين. اللهم يا الله يا رحمن الرحيم ويا هادي المضلين ويا ناصر المسلمين ويا رحم الضعفاء والمساكين. اجعلنا من أولياء المتقين واخسرنا في زمرة المقربين وارزقنا خير الدارين وفتنا من شر الكونين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم وأنتم الأولياء. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah
على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام